Nalika awan sedang barado de ulatan de kayonan dulu kawan man jauh yo kasadonyo kabutung wanita pitamiyang ramiti botamui bairiyang wakatu itu de nainan santi haru marebana mo di kampung badan kala tak diante hanjuang diri denai di sanjuang sanju andung sana jauh menjadikan orang deharo kapal untuk ketika hidup lapaya saja madang tak berbuah rao mahilang tabang menjauh kawanan banyak kini barulah cie-cie mulai melengah tak tumbuh kadenai jauh di pasalah kandung pulau mampitana nan kontra wajah su siasa